No Africa ki te tonga a Joe Pennell, engari e rua tau, te kautau ki muri nei, ana ka hunuku mai ia ki Aotearoa nei no Hawaii. Ko te mea rereke ona i tōna tainga mai ki kone, ka aro nui ia ki te ako i te reo Māori. Ai, nāia nei he wahine tino matatau ia. I mau ake ia i a whatitiri te wake, nōna e whakarite ana ki te ārahi manuhiri ki roto i te pāinga hira, i roto katoa i te reo Māori. Other people are here at our whare taonga as well today. He toto Māori kore, he oi ko te reo Māori te matu o ana mahi whakaako ki tāma ki Painga Hira. Ko te mea miharo ki au, he tangata korero Māori aku hoa mahi, no reira ko te reo Māori te reo mātāmu i wainga i a mātau. I aia e tupu ana ki a Wherika ki te tonga i kite ia i ngā mahi whakaparahako, mahi kaikiri hoki. Hei tāna mā te ako i te reo o iwi kē ka kitea te maramatanga o taua iwi. Mena ka ako te tangata i te reo o te tehi atu. Ka whakatuwhera tōna ngākau kia kite pai ai i te ngākau o te tehi atu. Nā, i whakaaro au i taku tainga mai ki konei, me ako au. Te kaumārua tau te roanga e ako ana a Joe Pennell ki te reo rangatira. A hei tāna mā tōna mahi ki konei ki tāma ki Painga Hira, te reo Māori e kawe ake ki ngā tai tamariki. Ka kawe ana mātau i ngā kaupapa Māori, mena ka tai a kura nei ngā tamariki, i rungi te hiahia ki te ako i te tehi mea kaupapa Māori, ka hare mai rātau ki tō mātau nei taha. E kaha tau toko ana te whare taonga nei i te reo Māori. Hei tā tētahi o ngā kaimahi Māori, he reo Māori anō tō ngā taonga nei, e tikana kia kawe i te reo Māori i roto i enei mahi. Tino kaha te reo Māori i konei, he toko iti o mātou e mōhio ki te kōrero te reo Māori, engari maha o ngā hoa mahi e ako ana te reo Māori. Nā Pennell ngā kupu rongonui a te wahine toa no Amerika, a Maya Angelou i Tīpako. Do the best you can until you know better. When you know better, do better. Hei hoa haere mana i tēnei takinga reo Māori, whatitiri te wake, te karere.